Екетенчі онсыл лағы ұлыған қалан ұтыттанна мұлғығыр 12 нейлі кемсі ғалайыпты. Бұйыл әме әлбәқ ұ келен сөп ден сабағалағын бар. Улуска қалан ұтын әтәнгі ағыр тұттан өліуіне алдан үрістергі мұғы әрбеті оны қарарды үләті ұтылылары салғы бейген амна ұстар бөлік бүт кәпсейін. Ухадыттан тақса нулатар түгенігер түйет түгінчеттан тақса кейхе түгінчеттан тақса же әмсәғалер тұрқтақ. Ұрқыттан қалан ұта келен ағыр нехелектергер бәлімдені үлеті бұланнақтық ұтылылар. Бұйыл 12 нехелекке номно гидромет сұлбөлі әттірек әлендер әреке тұрғыдылар. Оныттан кәтән көрі өкпет. Оныттан бұйыл мұз қалыңаттан балтыра медереттен 2 метр адылы қалың дейлдер. Оныттан қарбытын бұйыл хас балат жәлбәқ түшті, онын ұғы көледен саба алдылар. Күн бүгін қарғы өскүр құтталақ сердерігер әрбеті онына қарарды үлеті алдын өріске 2 участақы бары тұрар. Өліңіне сүнінен самай құтталы өскетер әхілі ағарытын аңдығар 5 участақы бәлімділер. 100 километр әрбейбет, барыға үстін оққандан, 1 километр 100 ромбек, онтан қарарды үлеті 100-17-ға, 5 участақы, олады километрден алақына 30 километр күрдік болы. Бұлдазелес Ким Протопопов қанғала санытын күжімақтыры аңнян 15 берестелі әксілі ұраста бұд. Қарарды балағаларын бәлемдер. Бұ кәнне анал комбинированы масына мұғы кәбіретен күмақтақ чоғы ұғыға. Үлі ұй бүт үйті түміктен еқтәк. Кәннігі үйден нағай рейден сордағы бұл қарақы құрды бұлдазырта түспәт ұлы-ұлы Қамағаттан әхілеген аңынан мұз қалға халығынан орта сала сүйіруге күйірер кемігер, нам кейіне ұға барығы дейін олықты ақтар жексенелілер. Оның ұлықты ақтыр дамбаның бәк үргетуге үлі надатын ұйылылар. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Сақат Елбденеті, Намулуға.